Syalom, horas di hita sude, huria HKBP. Selamat ari Minggu ma di hita sudena. Dison ahu na margoar Embron Tampubolon, i ma na naeng manjahahon atau membacakan Almanak HKBP ganup ari atau harian di bagasan sadari on. I ma na di ari Minggu tanggal 16 Maret, Minggu Reminiscere. Na marlapatan, sai ingot ma angka denggan ni basam, Psalmen 25 ayat 6. Adong ma di Minggunta sadari on, i ma na adong topikna, songon on ma pandokna. Paida-ida i na denggan ni Jahowa, atau menyaksikan kemurahan Tuhan. Di Minggunta sadari on, adong do ayat epistel dohot ayat evangelium. I ma naeng tajahahon, saonari hita tu ayat epistel, i ma na sian Pilipi 3 ayat 17 sampe tu pasal 4 ayat 1. Atau Pilipi 3 ayat 17 sampai ke pasal 4 ayat 1. Ayat evangelium, i ma na tarsurat sian Psalmen 27 ayat 1 sampe ayat 6. Atau Mazmur 27 ayat 1 sampai 6. Songon on ma pandokna ayat evangelium di Psalmen 27 ayat 1 sampe 6. Tajahahon ma sian ayat 1, tajahahon ma i, songon on ma pandokna. 1. Ende sian si Daud, Jahowa do panondangiku dohot hatuaonku. Tung ise ma habiaranku? Jahowa do partanobatoan ni ngolungku. Tung mida ise ma ahu biaton? Ayat 2. Molo tung ro angka parjahat mangarongrong ahu naeng manganhon sibukku, angka sisosa ahu dohot angka musungku, gabe martinggangan do nasida jala maragean. Ayat 3. Nang pe marhoronhon parangan angka na manungkum ahu, ndang dihabiari rohangku. Nang pe hehe parmusu dompak ahu, sai pos do rohangku disi. Ayat 4. Sada do naung hupangido sian Jahowa, sai i do hulului. Naeng mian ahu di bagasan joro ni Jahowa, saleleng mangolu ahu. Paida-ida i na denggan ni Jahowa, dohot mamingkiri ganup sogot di bagasan jorona i. Ayat 5. Ai diondingi do ahu di bagasan undung-undungna, di ari i na mago ditabunihon do ahu di partabunian ni undung-undungna. Tu dolok partanobatoan do ahu dipanangkok. Ayat 6. Asa mardirgak ngolungku mida musungku, angka na humaliang ahu, jadi peleononku ma di bagasan undung-undungna i angka palean puji-pujian, marende ma ahu, huhut mamalu parhinaloan mamuji Jahowa. Terjemahan bahasa Indonesia, Mazmur 27 ayat 1 sampai 6. Inilah firman Tuhan. Aman dalam perlindungan Allah. Ayat 1 dari Daud, Tuhan adalah terangku dan keselamatanku. Kepada siapakah aku harus takut? Tuhan adalah benteng hidupku, terhadap siapakah aku harus gemetar? Ayat 2. Ketika penjahat-penjahat menyerang aku untuk memakan dagingku, yakni semua lawanku dan musuhku, mereka sendirilah yang tergelincir dan jatuh. Ayat 3. Sekalipun tentara berkemah mengepung aku, tidak takut hatiku. Sekalipun timbul peperangan melawan aku, dalam hal itu pun aku tetap percaya. Satu hal telah kuminta kepada Tuhan, itulah yang kuingini. Diam di rumah Tuhan seumur hidupku, menyaksikan kemurahan Tuhan dan menikmati bait-Nya. Sebab Ia melindungi aku dalam pondok-Nya pada waktu bahaya. Ia menyembunyikan aku dalam persembunyian di kemah-Nya. Ia mengangkat aku ke atas gunung batu. Ayat 6. Maka sekarang tegaklah kepalaku mengatasi musuhku sekeliling aku. Dalam kemah-Nya aku mau mempersembahkan korban dengan sorak-sorai. Aku mau menyanyi dan bermazmur bagi Tuhan. Amin. I ma sahatna ayat evangelium di bagasan minggunta sadari on. Nga sahat be hita tu ari Minggu on di tanggal 16 Maret, ima na pembacaan Almanak HKBP ganup ari atau harian. Tetap dukung dan support channel YouTube saya dan juga media sosial saya. Semoga dalam supportan kita, saya mendapatkan berkah dan juga saya dapat diperhatikan oleh pemimpin gereja atau diakonia agar bisa memperhatikan kami. Untuk saudaraku juga, apabila ingin berbagi, silakan klik deskripsi atau tulisan yang ada di postingan saya. Kiranya dapat membantu sedikit dan menopang doa, topangan kebutuhan kami sehari-hari. Karena saya ini, Embron, dan adik saya, Ebit Wandes Tampubolon, lumpuh, tidak bisa berjalan selama 11 tahun lamanya. Kiranya Tuhan memberkati, Tuhan melindungi kita semua. Shalom, horas, Tuhan Yesus memberkati.